Já, þá að segja að þessi rafmagnaði gólf hafi komið okkur skemmtilega og óvart hér á ferð okkur Suðurnesin. Og við viljum svona aðeins forvitnast meira þennan bíl. Lárus, fyrir hverja svona bíl sem að gengur fyrir rafmagni? Já, við kannski svona fyrst og næst erum að gefa þetta úr sem kannski borgarbíl. En hérna fyrir okkar svæði þetta tilvalið fyrir fólk til dæmis sem að vinnur í Reykjavík, býr hérna suður frá, gríðalegu sparnaður og kjörin bíl í svo liðis og svona tímamót fyrir okkur að geta boðið upp á svona bíl. Hvað segir svona verðlagið á þessum golf? Þessi bíl hjá okkur á 4,95 sem bara lítið meira heldur en sambærilegu bensínbíl. Þannig að ég fólk sem að getur virkilega nýtt sér þetta, að það fljótt að ná þessu tilbaka. Það til nóga rafmagni á Íslandi, en hversu góð hleðslan svona í bílum? Hvað geturðu sagt okkur þá hlið? Hleðslan gefin upp frá framleiðenda 190 km. Við erum svona miðað við okkar aðstæður sem eru kannski ekki eins og bestur á kosið úti. Við erum að meta svona í 160-170 km. Við erum svona með þessari heimastöð sem að fylgir honum, þá er hann að hlaða frá 0 og upp í 100% er hann svona það bil 8 tíma. Þannig að hleðslan bara í gangi við nóttina og bílinn klár í slagi morgun eftir. Golf, þetta nú vinsall bíl búin að vera lengi í svona gegnum tíðina. Allt annað svona svipað, bara eins og, þú veist, hann búinn? Hann svipa búinn og bara til dæmis bíl með dísilvél eða bensínvél? Já, bíllinn er nákvæmlega búinn eins og annar golf og golfinn já síðasta ári 40 ára og miklar endurbætur á honum á cirka 4-5 ára fresti og þetta bara eins og nýjasta línan okkar í golf, búinn sömu staðalbúnaðum og golfinn í dísil og bensínbílum. Hvað segið almennt bílasölu hér því hérna hjá Heklu á Suðurnesjum? Er þetta alltaf að taka við sér? Já, þetta er alltaf uppleið og við erum að starfa núna undir merkjum Heklu. Hekla hefur tekið yfir reksturinn hérna og ætla sér stóra hluti og við strákarnir hérna erum spenntir að taka þátt í því og erum alltaf tilbúnir að taka á móti okkar fólki og reynum að gera vel við okkar heimafólk. Þið voru með stóra sýningum síðustu helgi, var hún vel sótt? Það var glimrandi gott, það var svona jöfn og þétt trafík og náttúrulega voru með einstaklega flott úrvalabílum og þetta önnur sýningi sem að ég hérna hjá Heklu og báða sýningar hafa verið mjög vel sóttar og já, við erum áætla að hafa svona milli 300-400 manns komið við hérna hjá okkur í kaffólkleinum helgina en bílarnir allir til sýni senn, þannig að það er aldrei á sent að koma í heimsótt til okkar.